King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting mayna kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Kekatang panalangin ding makatuki. Kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang familia. Sikat Almario family, Aline and Minnie Laquindanum, Roy and Remy Between, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Aiza Suarez, Francisco Domingo Jr., Lourdes Ocampo, Bobet and Lenny Cruz, Manuel Epifania, Doc Mike, Lisa, Mandrick, Marvin, Cherry, Micaela, Erica Liangco, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan, Mau, Victor, Vency, David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric Dodge, Santiago, Joey Nereo, Tantengco, Michelle and Prince Tamondong, Santiago family, Pangan family, Paharin family, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Inco, Josie, Jack and Jimmy Inco, Nicolas and Amy Sikat, Rodolfo Cuenco, Cuenco Borlongan family, Peaches Ocampo, Narding and Teresing Bautista, Roque Manlutak family, Corazon de Jesus, Bangin, Liza, Record, Kayanan family, Leica Razon, Alessandra Kylie Razon, Aiza Ronquillo, Ariel and Daisy de los Reyes, Pedro and Juliana Salonga, Bautista family. Para king makapasubaling kayadwanan di Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Jason and J.R. Chua, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apimwar, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Marita and Lito Paule, John Alfred Kayanan, Mary Joy Punzalan, April and Alfredo Kayanan Jr., Mark, Jeannie, Sky, Roslyn May, JJ and Charmaine Between, Marvin Sharon, Arcel and Shangri-La Gilas, Jeng Castro, Minerva Bisda, Concepcion Charmaine and Cariza Marie Bisda, Cecilia Cruz, Johnson Paul and Paul Patrick Pasion, Leo and Bel Sicharing, Irene Cruz, Carlin Cruz, Precious Ann Santiago, Marcelina Santos, Diomar, Aldrin Paul, Ivy, Ashley Ginro, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justine Inco, Martin and Jem Palo, Nel, Arlene and Ferdin Nuki, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and Ethan Valentino, Joseph, Emilu and EJ DiGiacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yung, Pauline Santos, Arnie Nicdao, Ched Alfonso, Lito and Mercy David, Kens and Kai, Kevin and Pam, Bernard and Kanoha, Yanela, Yuna, Kian, Kurt, Brianna, Arian Renea Santos, Monch Santos, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Manyala, Rodriguez family, Manlulu family, pamilya ng Apung Ading, Lazaro Santiago, Elisa Canlas, Romano and Elsa Castro, Charmaine and Chevy, Emmanuel Santiago, Kislin, Sam and Alexa Gozum, Nicolai Rembulat. Para king maladuang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, George Inco, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Ernesto Mendoza, Francis Kembao, Minerva and Jomar Kembao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Kit Villa, Orit Ofstin, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Clarita Nuki, Santiago Tayag, Richie Rivera, Joseph Gozum, Henedina Between, Beata Cañonero, Venedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Sita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Telma Rodriguez, Joseph Ferrer, Jesus and Yoli Tayag, Rosa Ginto, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Coring Enriquez, Iluminada Bautista, Ricky Lusung, Lisel Danan, Froilan Domingo, Feliciano Castro Jr., Cristel Ayala Alvero, Raymond Caballa, Epifania Liangco, Cristina David, Melchor Reynaldo, Jaime John John David, Joe Nereo, Angelina Victor, Myra Martin Tantenco, Emelita Lennon, Marcel Cuenco, Arsenia Inco, Josie Inco, Elfleda Manipor, Justine Francisco, Merly de la Cruz, Lilia Caneco, Romeo and Nenita Cruz, Alma and Iling Tuaño, Rosana Angeles, Juvie Rose Sarmiento, Tita Gosum, Einstein, Ida, Roger, Carol Irene, Guillerma Sason, Maria Socorro Salonga, Robert and Marcel Spiritu, Felisa, Hermie, Carlo, Dominic, Guillermo Sason, Maria Socorro Salonga, Angel Danan, Emer and Maria Ana Vivas, Maria Teresa Katakutan, Marcelino Katakutan, Mary Frances, JB and Penelope Tanhueco, Celedonio Manabat, Apolinario Bondoc, Jesse Rodriguez, Beng Leonardo, Julie Muñoz. Para king kapayapan ding kaladua da ri Estaquio, Elena, Severino, Rebecca, Clemente, Sabina, Guillermo, Edilberto, Belen, Gregorio, Francisco, Mariano, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Among Jess Mariano, Lourdes, Christian, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso Hinco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Pablo, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Maria, Salvador, Josefa, Fernando, Alfredo, Rosalina, Renz, Ben, Pedro, Paula, Rico, Pining, Angelina, Benita, Pacifico, Alice, Jerry, Ray, Elena, Ruben, Senior, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Primo, Crisata, Roxanne, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Carlos, Feliciano Senior, Modesta, Erlinda, Raul, Ising, Julian, Oscar, Nicole, Carol, Ben, Lina, Jerry, Gilbert, Boy, Let, Domingo, Rolando, Avelino, Filomena, Mirna, Pablo, Dioscoro, Marcelino, Rosario, Miguel, Pasencia, Annie, John, King, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Humbilina, Among Popong, Dominga, Pedro, Catalina, Milagros, Ernesto, Berta, Marivic, Gregorio, Magdalena, Mylene, Zoilo, Catalina, George, Benedicto, Arsenio, Maria Abel Senior and Junior, Rosita, Noel, Filmer, Rita, Edgar, Claire Frances, Clarita, Ernesto, Alfonso, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Rene, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Cristeta, Emerenciana, Marshall, Trinidad, Jonathan, Jose, Zenaida, Alfredo, Aurora, Carlos, Salome, Gertrudes, Rodrigo, Rogie, Felicitas, Maria, Aurora, Lolita, Maring, Francine, Angelita, Romeo, Jeremias, Glenn, Jeremias, Largo, Condrado, Jose Remedios, Edon, Alberto, Josephine, Teresita, Amado, Avelina, Remedios, Teresita, Natividad, Regina, Josefina, Lizelle, Danan, Henry, Bernardita, Alfredo Senior, Maria, Catalino, Rogelio Junior, Deogracias Senior, Michael Sevilla, Antonio, Maria, Sister Jean Mary Guanlao, Lourdes Guanlao, Norberto, Crescencio, Aurelio, Beatriz, Angelita, Rosario, Veronica, Jean, Primo, Kayanan, Carolina, Maria, Edna, Policarpio, Moises, Maria, Rodora, Dusilio, Mariano, Videnia, at ding maldang kaladua king purgatorio, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, at ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, pagmasusyan taya ngening aldo ing kapigaganakan king kalinis-linisan a pusu ning Birhen Maria. Napun pu pigfiestan taya ing sagradung pusu ning kayang Anak. Ngeni, nung malapit ya ing Anak, ninu mung mas tutuki kaya, nune ing kalinis-linisan a pusu ning Birhen Maria. Manalangin tamu pu kaniting kafiestan ning malugud a Indu, ing saupan na katamung akit pasibayu ring mawawala kekatamu, ring mewala na kekatamu, kalupa na ning kapayapan, kalupa na ning tula, kalupa na ning simpleng bie, kalupa da ring kaluguran tamu king bie na minuna nang pepainawa kekatamu. Manalangin tamu pu na sana kapamilatan na ning pusu nang Jesus, saupan na katamung akit lang pasibayu reting mawawala kekatamu. Yagkas ta pu ngeni miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing panalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, sidya me ing pusu ning Birhen Maria, ban maging matampang tuknangan na ning kekang Espiritu. Kapamilatan ding kayang panalangin, maging tula ke sanang karapat-dapat a templo ning kekang ligaya. Iti ngan aduan mi, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Mibantug la karing sablang bansa, abalu na ning balang metung a manakit karela king ila ring taung kakung benendisyunan. Magsaya ya ing Jerusalem, uli ning depat ning Ginu. Mengari ya king dalagang makaimalan pangkasal. Pibablas ne ning Ginu king tagumpe at kaligtasan. Nung makananu lang sisibut at tutubu ring bini, makanyan na lang iligtas ning Ginung Dios ding taung pinili na, at ding sablang bansa purian de ing Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pung pakibat tamu. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Mabilug kung pangatau, purian me lagyu nang banal. O kaladua ku, ing Ginu keka yang purian. Sablang keya kekang pepanabang, e mu sana kakalingwan. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Ing sabla kung kasalanan keyang patawaran, at king sabla kung sakit pakayapan na ku, king kamatayan kakabus na ku, ing lugud na't lunus pagkalub na kanaku. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Malunusan at malam ya ing Ginu, e ya agad mimimua at tapat ing lugud na. E ya tatanamua kenuman o mua mu sanang alang kapupusan. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Nung makananu ya katas ing banua king yatu, makanyan kalawak ing lugud na karetang makitakut keya. Nung makananu yang marayu ing albugan king aslagan, makanyan la karayu keya ring kekatang kasalanan. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Mapalad ka, O Birhen Maria, uling peniwalan mu king imbalita na keka ning Ginu mipaltutu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Balang banua, pupunta la Jerusalem ding pengari nang Jesus ban tumagun king fiesta na ning Paskua. Inyang labi neng aduang banua tua i Jesus, mekipamiesta la antimo ing dati dang daraptan. Kaybat ning fiesta, minuli la. Dapot pepailakwan ya Jerusalem ing anak a Jesus. E ra apansinan iti ring pengari na, inisip da kayabe re king grupu ra. Pepatingapu na lang maglakad, anyang apansinan deng e re kayabe i Jesus. Penintun de karing kakaluguran da at kamag-anak, dapot e re ikit. Inya migbalik lang miyuman Jerusalem ban panintunan de. King katlung aldo, atagpuan de kilub na ning templo. Makalukluk yang kayabe da ring Judio a talaturu, makiramdam ya at mangutang karela. Mengapamulala la ding sablang mekaramdam kaya king kabiasnan na at pakibat. Mipamulala la ring pengari na anyang ikit de, at nganang ima na kaya, "Anak, bakit depatan mu kekami iti? I tatang mu ampon aku, migaganaka kami king pamanintun keka." Pekibat nang Jesus karela, "Bakit penintunan yu ku? E yu wari balu king kailangan kung atyu king bale nang Ibpa ku?" Dapot e ra aintindian ing buri nang sabian. Kayabe reng mibalik Nazaret i Jesus, meging mapamintu ya karela, at i Maria, pibule-bule na at sinikap na ing egana-gana king pusu na. Maragul ya't sinulung king kalusugan at kabiasnan arapan na ning Dios ampon ding tau i Jesus. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Ing ebanghelyu tamu kaniting kapigaganakan king kalinis-linisan a pusu nang Maria, ibat ya pu kang San Lucas chapter 2, verses 41 to 51. Iti tungkul ya anyang mewala ya ing anak a Jesus, mikawani ya karing pengari na. At atlu deng aldo panintunan bayu de ikit. Bali pu, dakal ta daramdaman kuentung makanini. Dakal na ku ayalben sine tungkul keng makanini. Nung nukarin mawala ya ing anak, migaganaka la ring pengari, kaybat panintunan de at akit deng pasibayu. Atin ku pung masanting a sine ayalben kanita. Ing lagyu na The Deep End of the Ocean. The Deep End, pekamalalam bahagi na ning dagat, The Deep End of the Ocean. Ing kuentu na pu makanini. Ating masayang familia, deng pengari, atin lang atlung anak. Ing malati da, bingut ya pa, kaybat kadua ing babai, mga 3 years old, kaybat itang lalaki, mga 7 years old ya. Minsan ing ima, alumni homecoming ya king metung maragul a hotel king New York. Oneng alang magbante karening anak na, so tiki no ring atlu nang anak. Karas na king hotel, arutsu la ngan deng kaklase na, besu-besu, kwentu-kwentu, minta ya king counter para pumirmang registration form. Likwan no reng anak na ketang metung suluk, penabilinan na ing matuang dili, lalaki matuang dili, babanten mo ri wali mu. Migpirma ya makanyan. Kabalik na kareng atlu, mawawala ya ing bingut. E de akit, e da balu ning kinua, basta't mawawala ya. Arutsu, so megulu ing alumni, megulu ing buung hotel, megulu ya ing syudad, panintunan de ing anak. Anggang miras bengi, inaus de i tatang na, e da ne ikit ing anak. Manibat kanita, migbayu la bie re ning miasawa. Potang agaganaka de, parati lang mipapate, parati lang malungkut. Balamu e na nakalupa ning dati. Uling mewala ya pin ining bingut dang anak, e da man balu nang milyari nang kaya. So, kanyan migdesisyun lang lumipat lang aliwang lugar para magbayu, no, para magbayu la, para magumpisang pasibayu, para kalinuan da na itang mewala ing anak da, linipat lang marayung probinsya. Kaybat ketang lugar dang ita, minsan aldo, ating kinatuk anak. Ngana ning anak, ining ima, ngana, pwede ke pung dikutan ing hardin yu, dinan yu kung $1, ngana ning anak. Linawe ne ning ama ing anak. Sure, ngana. Sige, ngana, dikutan mu ing anak. Kalub na ning anak king bale, ot aliwa ya kabagsalu ing dimdam na ning anak, ining ima. Lalu ning anak, aliwa ya kabagsalu. Minukyat ya babo, kabang mandikut ya ining anak, piglitratu ne ing anak, e na balu ning anak. Kaybat mila ya ketang pulis, mag-imbestiga king kasu da. Pepakit ne ing litratu, sinabi na, aliwa ku panamdam keng anak a ini, balamu ing anak ku. So, inimbestiga ne ning pulis, tutuy king aldo, mibalik ya kening ima, wa pin ing anak mu, ngana. So, meliswas ya ing ima, kunan taya ing anak, kunan taya ing anak ku, ano, ano, ano. Aguli, ngana ning pulis, pakalale, pabaling kwentu. So, ing mung pulis ampo ing tatang, ilang minta keng bale na ning anak, na mipaintagun, keta yang sumangid kantu ning bayu dang bale. He? So, nya minta ya, e de apigil, tinuki ing ima, minta la ketang bale na ning anak. Ing kwentu pala, ining metung nang kaklase na kematen anak yang kinanua king anak. Dela ne king boyfriend na, sinese ne ning boyfriend na, sinabi na king boyfriend na, anak ne king pagkadalaga. So, tinggap na ne man ning boyfriend na, then, bandang tauli, mete ya ining kaklase na ngeni. So, dinagul ya ing anak kang tatang na, balu nang tatang na. So, mipagdiskusyun la, nung pwede deng kasuan kidnapping ing tatang kanita, oneng e na balu, kaya, anyway. So, atuki de bandang tauli ing anak. Mesaya la, mebuo lang pasibayu. Maragul ing anak kanita, mga 12 years old ne. Maragul ne. Oneng e da balu, andat bengi, tatakas ya ining anak. Mumuli ya keng balu nang tatang na. Anya nga balu da ring pengari ta, mimua la. E me tatang ita, ngana. Pasensya na kayu, ngana ning anak. Yang keragulan kung tatang ku, maganaka ya kanaku, malugud ya kanaku. E ku nya basta pwedeng lakwan makanyan, ngana makanyan, e. So anggang finally, ing ima, migdesisyun ya. Mewala ne minsan kekata ing anak ta, ngana. E ke buring siran bie, paulian mu ne kang tatang na. So, tututul ya man ing tatang, ngana. Mewala ne minsan ing anak ku, e ku pa buren mawala yang pasibayu. Ali, ngana ning ima, e ne kekata, ngana. So, ing ima mismu, binalit no ring gamit na ning anak, at ya mismu, etad ne kang tatang na. Yari na ing kwento, ali pa pu. Minsan yang atyu ing anak king bale da, ban kanita ibalik na ning ima itang memory na, nakarelay di nagol, tiki ne king kwartu da, biklat ne ing metung a baul. Pepakit na la ring mala na anyang malati la. Deng pialungan sasali da kaya anyang malati ya. Ing gamit na anyang malati ya. Oneng ing anak, e na na atatandanan. May ano, tapin, kaybat inuli de kang tatang da. And then, migbayu la naman ing bie da. Meginong, melungkut la, mesaya la, mesaya na la, melungkut na naman. Kaybat minsan bengi magtaka la. Ating mag-basketball, kayabe na ning pangane dang anak. Buklat de ing awang, ikit de ining anak dang bunsu, kusa yang lub migbalik, daralan na ing maleta ning mala na. So, mika-reunion pasibayu, miyabe la. Kitnan ne ning ima, "Nanung mitulak keka para mibalik ka kekami?" ngana ning ima. Ngana ning anak, "Aganaka ku mu," ngana. "Anyang papakit mu kanaku retang malan kung mangalati?" "Aliwa retang malan ilang aganaka ku," ngana. "Itang bau," ngana. Atin yang bau itang baul, made of cedar. Ring king Europe balu da ini. Aliwa ya bau ing dutung cedar, mabanglu ya anggang pilan neng banuang meputut. Atin yang bau ngana, abau ke ngana. Atin yang abau ke, mibalik ing alaala ku ngana. Anyang malati ku, selikut na kung koya ku keng baul a ini ngana makanyan. At e ku man migaganaka ngana anyang selikut na ku ngana. Uling balu ku, kuanan na kung pasibayu. At miyabe la anting metung a familia manibat kanita. Pamagat na pu ning sine, The Deep End of the Ocean. Magtaka ku, obat makanyan ya pamagat? Ala man dagat ketang pelikula, obat The Deep End of the Ocean? Bandang tauli, aintindian ke bakit. Potang makaranas kang balamu sagad na ka king bie. Balamu atyu ka keng pekamalalam, malalam diling puntunan ning bie mu, at ala na kang agawa. Ing kutang, nanung gawan mu? Nanung gawan mu? Ini pung kwentu na ning mewala ya ing Ginu. Kwentu ne ning Birhen, actually. E ne man kwentu ning Ginu, malati ya pa ing Ginu kanita. Natural mung magwala ya, lumibut ya. Kwentu ne pu ning Birhen ini. Ing mensahe na pu kekatamu, simple mu. Neng kai e tamu aiwasan ating mawala kekatamu. Mawala la reng kaluguran tamu, mawala la ring pengari tamu, mawala ing panga-innocence tamu, potang daragul tamu, mawala la ring kakaluguran tamu. Natural mu pu ita. Pero tandaan yu pu ini. Potang ating mewala kekatamu, maus kayu king Dios, siguradu kung akit yeng pasibayu. Nung e ne man pakit pasibayu ning Ginu, asahan yu pu, maniwala kayu. Atin yang bie mas masanting kekayu. Siguradu pu ita. Panwalan ku ita. Keta pung dati kung parokya, atin kung kakaluguran, diabetic yang kalupa ku. Anyang sinabi na ning doktor kaya, kailangan neng maputut bitis. Migmalun ya ining kakaluguran ku, e ne sinimba, e ne linub pisamban, e ne mikikit kanaku. So, peksabi ne ning asawa na, "Pasyalan ke, pasyalan ke." Nang milyari, ngaku, ngayon. Te na ka sisimba, te na ka lulub pisamban. Amu ngana, e ku atanggap na maputut ku bitis. Dati kasalese ku, lalakad ku, normal ku. Ngeni mawala ing bitis ku. E ku atanggap. At e ke a-imagine ing sarili kung maka-wheelchair or makasakle, nanu na sabian da ring tau. E ke. So, misabi kami, misabi, maluat, binisita keng pasibayu, anggang akumbinsi mi ya. Nung e ne paputut ing bitis na, mate ya. So, bandang tauli, migdesisyun yang maputut ing bitis na. Kaybat nang meputut ing bitis na, e pa rin pupunta keng pisamban. So, pisyalan ke, at anyang pisyalan ke at ne katula. Ba, milagru, matula ka, ngaku. Putut na ka bitis, ala na kang bitis, mewala na ing bitis mu, masaya ka pa, ngaku, ayan. Amu ngana, anyang mewala ya ing bitis ku, ngana, ikit ku la ring familia ku. Ikit ku la, adiskubri ku la ding familia ku. Kalugud da pala kanaku, ngana. Tapu ing kwentu na. At bandang tauli mete ya mu rin pu, uli na ning diabetes. At bayu ya mete, maniwala ku. Sinabi na kanaku, amu ngana, uling mewala ya ing bitis ku, ikit ke ing kanakung Dios. Ikit ke at aranasan ke ing Apung Ginu. Ita pu king simpling amanu ing buri nang sabian ning pibule-bule nang Maria deting bage. E ya agad mighurumentadu, e ya agad migwala, balu na dinan neng mas masanting ning Dios. Amen. Manalangin tamu pu ngeni king Ginu. Anyaduan na saupan na katamung manakit pasibayu karing nanuman mewala kekatamu. Yabe tala pu karing panalangin tamu ding kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Abelardo ampo i Clara Tiamson, i Irving ampo i Francel Torno, i Angel at Marie Gomez, king karelang 45th wedding anniversary. At para pu karing kapatad tamung mag-birthday, i Janelle Maha David, Randolph at Theodore Joaquin Manugid, John Paul Santiago, Ivan Terence Serrano, Kathleen ampo i Carlos Aquino. At para pu king kapasalamatan nang Mang Josefina Ricafort, Lita Bondoc, Consuelo Mendoza. Para karing special intention da ri Joy Espino, Shen Shen Serrano, Kali at Consuelo Blanco, at para king kapayapan da ring kaladua ra ri Juan Ferrer ampo i Edwina Bandong. Yabe tala pu karing panalangin tamu reng apostolado ning panalangin, deng Children of Mary Immaculate, ampo ring kekatamung katekista kaniting kafiestan. Kayabe da pu ring sarili tamung intensyon at panalangin. O Dios a Ginu mi, keka ala pung mawawala. Potang kewalan kami, saupan yu ke pung manakit pasibayu king kekang lugud, mas malalam, mas matindi para kekami ngan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligayan ning keyang lagyu, ing kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting panalangin at ain a daraun mi king dangalan nang Maria, ing Indu ning Dios, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ya't luguran ing Dios. Isipan mi ya't kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kabang pibule-bulayan mi la ring kekang santa king ligaya. King pamagmasusi mi king kapigaganakan king Nuan a Virgen Maria, king makapasubaling tula, ulitan mi ya ing kanta ning kapasalamatan. Uli nita, kayabe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya, at ngami ngan kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, at ika ing panibatan na ning sablang kabanalan. Uli na niti pagparalampu mi, papagbanalan mu sana deting ain king aslag ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pangasubling mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka, at mapagkumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang makinabang king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king metung yatu, ban miganap ya sa king lugud, kambe ning kekaming Papa i Francisco, ing kekaming Obispo i Florentino, at ding sablang pari. Ganakan mu la mu naman ding minuna nang pepainawa kekami, at ngeni manenaya ing pangasubling mie, matula mu sanang tanggapan king kekang arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning karelang bie. Purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanu tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu kekayu ngan. Ikayu na, ikayu na, bakal kayu rin. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Mapilan mu pung kapabaluan, so pasalamatan tala pu ring Apostolado ning Panalangin ampo ring Children of Mary Immaculate, kaniti pung masayang kapagmasusyan ning Sagradung Pusu nang Jesus napun, ampo ing kafiesta na ning kabanal-banalan a pusu nang Maria ngeni pu. Karing anggang sinaup, midaun, memantabe kaniting novenaryo tamu, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Atin tamu pung misa potang 5:30 pan Domingo. At pota na la mu retang announcement pung aliwa. Sige, talakad ta pu. Maus tamu king malugud tang Indu, para karing sablang panintunan tamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Kalinis-linisan a pusu nang ding Birhen Maria, ipanalangin mu kami. Sagradung pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a abak pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good morning pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung ulaga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal, ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.